15 сылы быһа хомойон абааһы көрө куттана сылдьыбыт киһитигэр махталга тахсан олох ытыы-ытыы махтаммыт аҕай. Хайа баҕар уларыйыыны бэйэҕиттэн саҕалаа дииллэр дии. Ону ол хайдах хайдах аҕалыахтаах киһи холобур. Именно эн искэр хайдаххын даҕаны ханаан оноон майгын хайдаҕый да ону зеркаливайдыыр эрэ. Бу кэргэним атын чүөчэлээх, ол чүөчэни олох хатаан умнубаппын, олох кинини эрэ саныыбын, наар онтон нервнэйдиибин диэн ону Ол энергиятын барытын ол атын чүөчэ өссө күүһүрэригэр өссө сайдарыгар ыытар буолла. Бэйэн ханна тугу ыспыккын өйдөөҥҥүн, бэйэн майгыгын-сигилигин, дьоҥҥо сыһыаҥҥын уларытаҥҥын сразу уларыйар. Вообще зеркалаҕа көрүнбүт курдук. Түөрт сылынан буолбатах сразу. Биһиги интервью устаарыбыт локация көрдөөммүт студия 3.86 диэн фотостудия булан кэллибит. Бу манна билигин интервью устуохпут уонна биир үчүгэй хонноохпут. Бу фотостудия атыланаары турар эбит. Полностью под ключ техниката барыта баар эбит. Онон саҕалаан иһэр фотографтарга мин саныахпар биир самый үчүгэй стартап буолуон сөп. Онон тускутугар туһанын диэн ыҥырабын. Студия 3.86. Эһиги ийэҕитин, аҕаҕытын, эһээҕитин, эбээҕитин, кинилэр мындыр толкуйдарын, сытыы этиилэрин үйэтитэр сыаллаах-соруктаах биһиги интервью форматтаах мин бэйэм кыттыылаах эһиэхэ биэрии устан биэриэхпитин сөп. Онон интэриэһиргээбит дьоннор описаниеҕа нөөрбүтүн угуохпут, тахсыҥ, биһи эһиэхэ бука барытын сиһилии ыстаан кэпсээн биэриэхпит. Эн олоххор ыарахаттары көрүстүҥ, мунаахсыйдыҥ, кыһалҕалааххын. Бу биэриигэ таба тайыммыт буоллаххына, мээнэ буолбатах. Бу биэриини киирэн толору көр, туһааннаах дьоҥҥор тарҕат, элбэх боппуруоскар эппиэт ылыаҥ диэн эрэннэрэбин. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта уон оҕолоох герой ийэ Жанна Семенова. Үтүө күннэ Жанна. Үтүө күннэ Эдуард. Тер Жанна, эн биһиги биир сыл ровно биир төгүрүк сыл анараа түтүгэр кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Уонна бу киэҥ эйгэҕэ биириҥ тахсыбыта. Олох долгуйа-долгуйаҕын таһаарбыппыт дии. Өссө таһаарыаххын баҕарбатаҕын диэххэ бастан туран. Инник диэхпин баҕарабын. Уонна миигин эйиэхэ туох интириэһиргээбитэй диир буоллахха мин ыытааччы курдук эн уон оҕолооххун диэн. Уон оҕолоох герой ийэ диэн бу көрөн даҕаны киһи оннук биэрбэт да буоллаҕа дии. Уон ол иһин мин эйиэ онно интириэһиргээммин ол үксүн оҕоҥ тускунан уонна бэйэҥ бэйэҥ олоҕун туһунан кэпсэппиппит. Бастакы биэриигэ ол да буоллар элбэх дьон ону интириэһиргээн онно ылсаннар уонна бүтэһигэр бакылгастык эппитиҥ дии бу маннык үлэлиибин диэн. Туох диэн бу семейнэй сыаннаска дьиэ кэргэн сыһыаныгар бар ыһыллан хаалбытын сааһылаан биэрэр идэлээх эбиккин. Ону бүгүн бу билиҥҥи олохпутугар эмиэ наһаа суолталаах, наһаа туһалаах биирии тахсыа дии саныыбын. Онон ол тула дириҥник аһаҕастык кэпсэтиэххэ. Сөп. Чэ онно манныгы ыйытыгым бу курдук. Чэ ол бу миэхэ тахсыбытын кэнниттэн эйиэхэ чэ төһө элбэх киһи кэллэ уоннаттан туох кыһалҕалаах тахалларый? Ол передача кэнниттэн, бу былырыыҥҥы передача кэнниттэн бу олох сыл бу кыһыны быһа клиеннэр кэлбиттэрэ эй эн передачаҕыттан олох бары махтаналлар аҕай бу бэҕэһээ иллэрээ күн көрсө сылдьыбытым ученицаларбын кытта манна онно олох бу передачаҕа бу Эдуард передачатыгар наһаа махтанабыт диэннэр бу эйиин булбуппутугар диэннэр үөрэллэр аҕай дьоннор бу дьиннээхтии результат ылан олохторун көннөрөн бу сыл иһигэр ыарыттан да үтүөрбүт дьоннор да ким эрэ дьэ оҕотох 15 сылы быһа сылдьан баран дьэ бу эр киһитин көрсөн игин диэбит курдук ким эрэ үлэтигэр началь бастаан үлэтин сөбүлээбэккэ бу эрэйи көрө-көрө күн аайы сылдьар киһи холобур үлэтин таптаан карьерный ростаан диэн чаас аҕыйах иһигэр оннук уларыйыылар буолаллар киһи олоҕор уонна торукку клиеннэрим була бу оҕоломмот игин даже чүөчэлэр уже икки оҕолоох игин клиенткалаахпын игин диэбит курдук сэ Ото бу любой киһи запроһа да туох кыһалҕалаах киһиэхэ кэлэрэ диэн ото бары үс улахан группаҕа сүрүн группаҕа араардахха бу отношение, доруобуйа, хаччы, үлэ-хамнас өттүнэн буолар буоллаҕа дии. Ол ол кыһалҕалар барыта дьиҥнээхтии маннык ырытан көрдөххө бу системнай сыыһа кэһиллээһин система диэн бу семейнай система кэһиллээһиниттэн киһи бу бэйэтин миэстэтиттэн саҕарыйан хааларыттан буолар сөп. Киһинник туохтары ылар, последствиялары ылар. Бу аан бастаан эйиэхэ туох хаамай эйиэхэ сыаналыырын хаамай эйиэхэ бу туох сүрүн оруоллааҕа да ким эрэ хаччыга наһаа охтор бу хаччыта суох буолар, ким эрэ отношениета холобур үлэтэ-хамнаһа табыллар гынан отношениетыгар кыһалҕаланар, Ким эрэ доруобуйата наһаа ценный буоллаҕына, холобур ханнык эрэ систематын кэһэ сылдьар буоллаҕына, бу доруобуйатынан төлүүр диэбит курдук да төлүө да оннон последствиялар һэ. Ол буллаан накаастаан да диэн буолбатах, система киһини хас биирдии киһини бэйэтин миэстэтигэр олорорун хайыыр оҥоро сатыыр. Һэп ол иһин ол киһи бile кэһэйдэхпитинэ биирдэ тугара бile көрдөөн, үөрэтэн, үлэлээн да бэйэбитин уларытан, хайаан киһи бile дьэ олоҕу үөрэтэн киирэн барар дии. Бу бэйэтин кытта билсэн, бу майгытын, сигилитин, туохтан маннык бу последствиялары ыларын игин. А так буоллаҕына, холобур, ол өттүттэн көрбөккө, били киһи наар атын дьону буруйдуу, үлэтин-хамнаһын, бу дойдуну, сэриини диэбит курдук буруйдуу сылдьар буолбутуна, иһин биир эппиэккэ кэлбэппит буоллаа дии. Бэйэбит олохпут биһиэхэ уже туох диэн, ну, не принадлежит диэбит курдук тас туохтук просто эттэххинэ. Тымындык ити көстөн ылбыппыт дии. Аны ол эниэхэ кэлбит дьон тымындык результаттарын кейстэрин мээ маннык кылгастык кэпсээбиккэ мин бэһэ кырдык соһуйбутум даҕаны. Кырдык соһуйабын тэхэ Холобур ол биилигэ ыллы бу ханнык эрэ киһи холобур кыһалҕалаах киһи олордох дьэ. Ну кыһалҕалаах киһи барыта кыһалҕалаах, үгүс киһи кыһалҕалаах буолунна. Ол биир киһи биир чүөчэ көрөн та ааттар буоллар иҥ биллибэттэр буолла. Оннук историялар элбэхтэр даҕаны. Онно маннык кэпсиэххэ дьаһан үүммүн. Ба Ракин ыаддьаһыттан ыаддьаһаддьыбыт биир чүөчүнү кэпсээбитиҥ дии. Ити кини тугуттанча дьоҥҥо хэгэтэн кырдык кэпсиэххэ эрэ. Кыһалҕатыттан. Уонна ону хайдах быһаарыҥҥыт билигин кини туохтарын билигин хайдах киһи буола сылдьарын. Ол оннук курдук били ыарыыттан сылтаан хайаабыт дьоннор элбэхтэр сөп. Холобур биир биир чүөчэ туох диэн кэлбитэ. Кини паапатын хайыһатаан кэлбитэ сөп. Паапата маннык бу төрдүлэригэр бары ол куһаҕан ыарыыттан өлөллөр эбит. Ону бу аҕам эмиэ туора буолла. Сытар наһаа ырда хайаата ол онкологияҕа хайыы сылдьар диэн диагностика бара сылдьар игин диэн. Ону олох били туруоран расстановка оҥорон көрбүппүтүгэр ол били аймахтарын кэнниттэн киһи барар сөп. Сорох дьоннор били ылымматтар. Киһи чугас киһитин любой киһини да чугас эрэ киһитин буолбатах дьылхатын ылыммакка бу инник буолуо суохтаах этэ тоҕо иннигий дьэ инник эрэйдэнэр кыһалҕа курдук көрөр им буоллаҕына ол киһи батыһар диэн баар сөп ол киһи оннугар туран эмиэ оннук суолунан барар. Ону киһи оннук санааҕа ыллара сылдьар, холобур атын киһи миэстэтигэр туран хааллаххына ол киһи чувствотын, бу кини кутталын, ыалдьыбыт киһи була ол киһи ыарыыта эйиэхэ навязчивый мысль курдук наар бу тугум эрэ ыалдьар быһыылаах иһин диэн дьонно бэрэбиэркэлэн дэбиэркэлэн иһин буола оннук олороннор кырдьык тардан ылаллар сөп сотору буолан бараннар потому что бу олох киһи чувствотынан оҥорор буолла дии бу биһи тулалыыр эйгэбитин барытын бу испитиэр бэйэбитин хайдахпыт диэн ощущайдыыбыт даҕаны оннук буолар Хэп, а не то, что мы биһи мааскалана мааскалана дьоҥҥо көстө сатыырбытынан иин буолбатах. Ону ол биир сессияҕа көннөрбүппүт. Хэп, сразу ол киһи фокуһун уже ол аймахтарыттан ылан бу бэйэтин олоҕор сыалыгар инникитин диэки уларытан биэрдэххинэ, ол киһи уже сразу уларыйан билигин үлэлии-хамсыы олох доруобай сүүрэ-көтө сылдьар үһү Или же биир ученицам эмиэ миэхэ үөрэммитэ. Кэргэнин кытта наар туох абьюзивный отношения олорбуттар эбит сөп били дэлби кырбыыр, хайыыр, оҕолоро куотуор дылы балыыһаҕа киириэр дылы бу беременный сылдьар тещаны диэн сөп. Оннук олорон олох икки куотан 15 сылы быһа соҕотох сылдьыбыт. Онно ол ол наһаа хомойбутун, хомолтотун били бэйэтэ илдьэ сылдьан ол киһини абааһы көрөрүн барытын да. Онтон эмиэ ыалдьан хаалбыт этэ. Сөп. Онно бу дьэ бу хаалбыт бириэмэҕэр үчүгэйдик олор диэбиттэригэр кэлбит этэ. Олох ытыы сылдьар этэ. Онтон аны били куһаҕан били барыларын батыһыннаран кэлэр диye курдук бииртэн биир киһинник туох эрэ буолан испиттэр сөп. Аймахтарыгар ону ол ылыммакка эмиэ бэйэтэ олору батыһа суолга турдаҕа дии. Ол иһин онтон онтотун көннөрөн, онтон ол били ол бастакы кэргэнэ тоҕо оннук киниэхэ оннук сыһыаннаспытын барытын көрбүтэ, тоҕо оннук буолбутун, туох биричиинэлээҕин уонна бүтэһигэр бу махталга тахсыбыта ол киһиэхэ. 15 сылы быһа хомойон абааһы көрө куттана сылдьыбыт киһитигэр махталга тахсан олох ытыы-ытыы махтаммыта аҕай. Ол кырдьык бу кэнниттэн маннык буолбут эбит, маннык буолбут эбит, ол киниэхэ благодаря диэн оценка вклада диэн буолар сөп. Хас биирдии биһитини эрэйдээбит туора ыарахаттарын, любой неприятный ситуация да буоллун, киһи да буоллун, бу люди ангелы диэннэр сөп, биһитини туохха үөрэтээри кэлбит дьоннор. Ону киһи сөпкө өттүттэн көрдөҕүнэ, бу төһөлөөх да ыарахаттары тулуйан, бу сору көрөн, зато мин маннык күүһүрбүт эбиппин, зато мин жертва буолан бүппүт эбиппин, зато мин сайдар суолга турбут эбиппин, зато мин ол кэнниттэн маннык буолбут эбиппин диэн ким эрэ наоборот кыраһыабай женственный оҥостор буолар, ким эрэ күүстээх буолар да, урут кыра оҕо курдук сылдьыбыт буоллаҕына, дьэ бэйэтин обидаҕа биэрбэт, границатын кыайан выставляйдыыр инчэ киһи араас бэйэтэ уроктары ылар сөп, хас биирдии киһи бэйэтэ уроктаах, онон атын киһи атын киһи туһугар ону быһаарбат. Биир же ситуацияны атын атын киһи 10 киһи 10 атын уруогу ылыан сөп диэн. Ол иһин оннук ол оценка вклад оҥорон ол киһитин миэстэтигэр төҥүннэрэн да системаҕа холобур киһи любой киһини особенно бу кэргэнниилэр араҕыстахтарына дьахтар чэ например дьахтар ылыахха ол кэргэнигэр обидалаах бу киһи куһаҕан этэ мин ону эрэйдэнэн олорбутум или иһээччи или таах үлэлээбэт хамсаабат этэ чэ мин диэн минус курдук куһаҕан өттүнэн хаалбыт буоллаҕына бу уже систематтан исключайдаабыт диэн буолар оччотугар бу хаҥа кэргэн тахсар киһитэ буоллун да саҥа партнердар да буоллунар, оҕолор да буоллунар ол миэстэҕэ эмиэ баран тураллар. Потому что система не терпит пустот, оннук били сөбүлэспэтэх дьоммутун, ылымматах дьоммут оннугар баран бу эн олоххор хаҥа киирэр дьоннор баран туран иһэллэр. Ол иһин били буолааччы дии бу түөттэ кэргэн тахса сылдьыбытым төрдүөн оннук буоллулар диэн бастакы кэргэним боростуой этэ, иһэр этэ, туох эрэ боростуой үлэһит этэ, наар хаччым суох этэ, оннук эрэйдэнэр этим диэн да биир тещам оннук этэһэ ученицам. Ону олох иккистээн тахсарбар специально олох амбициозная, олох сыал туруора туруора ситиһэр, игин действуйдуур предприниматель игин уолга тахсыбытым. Онтукам сыл да буолбакка мендик дьыбаан киһитэ буолбута диир. Сытар, иһэр, үлэтин сүтэрэн, туҥбатын сүтэрэн, оннук түөттэ тахха сылдьыбыта төрдүөн оннук буолбуттар. Бастакы кэргэнин курдук һэ. Потому что ол порядок системы һэ. Хим бир исключеннайдарын баарын тухары дьоннор ол миэстэҕэ кэлэн тураллар диэн. Ону киһи ону сабан миэстэтигэр хас биирдии киһи бэйэтин миэстэтигэр сылдьыахтаах. Ону били киһи именно ол били туох диэн баар дьэ аймахтаргар игин төрдүлэргэр ким эрэ хаайылаах өлөрүөхсүт туора куһаҕаны гыммыт киһи баар буоллаҕына олорор эрэ туораталлар диэн ол эрэ исключенный буолар диэн на самом деле биһи бу кэргэнтэрбитин ийэбитин аҕабытын барытын оннук осуждайдыы саҥара сылдьар буоллахпытына ылыммат буоллахпытына уже иһин биир оннукка киирсэр исключение курдук. Онтон ол аҕыйах иһигэр үтүөрэн, өссө бу 15 сылга соҕотох сылдьыбыт киһи аҥарын көрсөн, таптал биэһин хаастаах Бу холобур эдэр да кыргыттар кыайан аналларын көрсүбэттэр диэн буолар дии. Атын миэстэҕэ турар буохтарын эмиэ эмиэ причиналаах. Оттон кини ол наһаа үчүгэй киһини көрсөн, билигин уже Үчүгэй баайдык олороллор, үлэтэ-хамнаһа барыта тахсыылаах, хаччы да өттүнэн, доруобуйа да өттүнэн, отношение өттүнэн барытынан тахсыылаах. Оннук ол били бэйэлэрэ кыдьыктыы ис-истэриттэн ылынан үөрэммит, кыһаллыбыт, били дьэ киһи бэйэтин принятый решениеттэн тутулуктаах учууталтан иһин буолбатах. Холобур, мин бэйэм биэрэрбин биэрэбин, биһи эппиэтинэспит ол киһи результат ылар аҥара миэнэ, аҥара киниэнэ ылан баран туттуһанар ду, суох ду, кырдьыктыы бэйэтин уларытар ду, суох ду да, ол майгытын, сигилитин, поведениетын диэбиккэ дылы санаатын ото уларыйан уларыйдаҕына, бу киһи бэйэтэ эрэ уларыйдаҕына, ис-иһиттэн, оччоҕуна бу дьиннээхтии олоҕун игин бу чугас дьонун бу система биир киһи нөҥүө исцеляйся буолар хэп. Холобур, бу барыта буккуллан кэһиллэн сылдьар системаҕа биир киһи кэлэн оннук бэйэтин көннөрдөҕүнэ бу сэттэ көлөнү үөһэ, ол аата өбүгэлэрин тики уонна сэттэ көлөнө будущий бу оҕолоругар уларыйыы барар. Хайа баҕар уларыйыыны бэйэҕиттэн саҕалаа дииллэр дии. Ону ол хайдах хайдах аҕалыахтаах киһи холобур? Саамай, саамай кыһалҕаттан тахсыыга аан бастаан признать диэн, увидеть, что действительно у меня есть проблемы диэн. Кырдьык, мен билиниэхпин Да, билиниэхпин надо. О, мени барыта үчүгэй олох били дьоннор билиммэттэр сөп. Ой, мин кыһалҕам суох, хотя кэргэн да тахсыбатах оҕом суох, там, или кимниин эрэ гражданскай бракка олором онтукам иһэр, үлэбэр вообще сөбүлээбэппин, олох наар онно энергиябын бартын барыыбын дииллэр уонна у меня все хорошо диир буолтарына хайдах да кыайан онтон тахсар кыахтара суох бэйэни албыннан элбэх да бэйэн киһи бэйэтин били албыннанан диэбит курдук то защитный рефлекс баар буолаа любой киһи ону көрүөн баҕарбат бу киһи бэйэтин хараҥата да теневая сторона ону күүстээх ханаалаах дьиҥнээхтии олох уларыйыан баҕарар эрэ киһи ону кырдьык көрөр аа мин кырдьык бэйэм оннук эбиппин диэн сөп Бу тоҕо миигин атаҕастыылларый, бу тоҕо миэхэ маннык сыһыаннаһалларый, тоҕо миэхэ маннык киһи түбэстэй, тоҕо мин дьиэм-уотум, үлэм хамнаһым манныгый диэт, потому что эн эн сиэркилэн Хэп хас биирдии киһи бу реальность диэн эттэххэ да именно эн искэр хайдаххын даҕаны ханаан оноон майгыҥ хайдаҕый да ону зеркаливайдыыр эрэ. Онно кини эн бэйэн холобур дьоно таҕыстыыр или бу ким эрэ баттыыр или наоборот хаҥара сылдьар буоллаххына эйиэхэ наһаа үчүгэй отражениены кыайан көрдөрбөт. То есть кини аан бастаан уларыйбат, аан бастаан киһи уларыйар, оччо видео отражениета уларыйар. Ото биһи үгүс киһи тын уопсайынан даҕаны ханнык даҕаны обществобыт оннук холобур атын дьону көрөбүт атын дьон проблематын атын дьон кыһалҕатын тугу кыайбалларын кыайбаттарын барытын биһи билэбит ди холобур да ол иһин ону ырытан таххабыт холобур атын дьон дьэ кини оннук буолбут или атын дьон тугу эрэ иһитиспит үһү барыта атын дьон атын дьон атын дьон бэйэбитигэр бэйэбитигэр тоҕо болҕомто уурбаппыт диэт Хаамын ыарахана титинне хатыргы Да, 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 да. Биһи дьиннээхтии бу энергиябытын, бу фокус вниманиябыт ханна бар да онно ыытабыт диэн сөп. Ол атын дьон туһунан наар кэпсэтэр киһи энергиятын атын атын дьоннорго ыытар. Холобур, миэхэ кэлэлэр хэп ученицалар эмиэ бу кэргэним атын чүөчэлээ, ол чүөчэни олох хатаан умнубаппын, олох кинини эрэ ханыыбын, наар онтон нервинэйдиибин диэн ону ол энергиятын барытын ол атын чүөчэ өссө күүһүрэригэр өссө сайдарыгар ыытар буоллаа дии. Оннук курдук сөп. Атын дьоҥҥо биһи фокустаах буоллахпытына, биһи бэйэбит олохпутугар суохпут. Биһи бэйэбит олохпутунан дьарыктаммаккабыт, ол атын дьону кэпсэтиэхтээҕэр би киһи бэйэтин миэстэтигэр турар киһи бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын бу оруолларын толороругар да күн аайы бу функционалын толороругар бириэмэтин ыыппакка, ол атын дьоҥҥо сылдьар буолуоттан это тоже выбор буоллаҕа дии. Киһи тугу ханна тугу күүһүрдэрин, ханна энергиятын ыытарын бэйэтэ талар. Кыһалҕаны наар саныы сылдьар киһи, тиийбэтин саныы сылдьар киһи энергията ол онтукатыгар баран өссө элбэхтик ол нуждата өссө улаатар, проблемата өссө элбиир диэн. Ол иһин били баай байар, дьадаҥы дьадайар диэн баарбыт да. Оннук курдук сөп. Онон аны осуждение өттүттэн көрүөххэ сөп бу дьону холобур үөҕэн саҥарааһын. Холобур, ол ыал кыыһа оскуолаҕа сылдьан оҕоломмут үһү, или ким эрэ иһэр үһү, кэргэнэ иһэр үһү, ким эрэ күүлэйдиир үһү диэн да оннук били баар бутта дьоннор кэпсэтэллэр. Ол оннук ол хаҥарбытын бэйэҕэр кэлэн иһэр диэн сөп, потому что система бэрээдэгэ баар сөп, порядок система. Ол осуждайдаатын даҕаны, ол киһи миэстэтигэр бэйэн тураҥҥын, ол опыты бэйэн проживайдыыгын. Эн нөҥүө ону бэйэн опыккынан олорон көрөҕүн. Или хайдах оннук буолуохха сөбүй дьэ хайдах иннигий диэн возмущайся гыналлар дии бу эмиэ эн бу куйаарга диэбиккэ дылы запрос ыытаҕын дьэ хайдах хайдах инник иччэ кыра хаччыга олоруохха сөбүй или хайдах инник үлэлээбэккэ сытыахха сөбүй диэтэн бэйэн аҕайах биир икки ыйынан оннук буолаҕын. Оннук ынырык элбэх киһи баар сып. Ол убеждение буолбатах. Ол дьиннээхтии олох закона хэп, потому что бу сир, биһи олорор сирбит бу тыыннаах дьон олорор олох системата диэн буолла дии. Эмиэ определенный законнарынан үлэлиир сеп. Холобур бу кыһын кэнниттэн саас, сайын да күн-түүн барыта уларыйа турар. Ол оннук курдук бу семейнай системаҕа олоххо киһи олоҕор барыта быраабыла бөҕөтө баар хэп. Просто ону биһиэхэ үөрэппэттэр оскуолаҕа инди буолла дии. Ону билбэккэбит боростуой баай олох быраабылаларын билбэт буоламмыт, кэһэммит күннээҕи дьыала курдук улахан эбит ол мин кэргэммин кытта этиспитим киһи барыта этиһэр да или мин ол мин баҕарарбынан кини олоруохтаах или или мин оҕолорбун барытын мин баҕарарбынан үөрэххэ киллэттэрэбин мин баҕарарбынан барыта буолуохтааҕын диэн буоллахпына бу системабар барытыгар нарушение оҥоро сылдьабын например оннук курдук. Билигин оттон бу маннык көстүү эмиэ элбээтэ дии. Атын чэ бу уһуктуу бириэмэтэ кэллэ да баары оһо бу бу кэрэҥэрдэрдэ там диэки кинилэр ити тоҕо туох баарты бу маннык семинардарга онно манна хайдыы өттүн көрдүүллэр эккирэтэллэр элбэх уруоктары истэллэр онно дьэ кэлэннэр кэргэттэригэр дьэ эмиэ кэпсииллэрэ буолуоллар дьэ дьэ бу хайдыбаккын үлэтэ хуохаттагын үлэ көрдөммөккүн ону эр киһини маннык кыратык баттааһын курдук хөп чүөчэ дьэ бэйэтэ маннык бар олоҥхо оһурдан бухатыыр курдук дьала барытын кыайар хотор диэби курдук буолан халаны дисбаланс үөскүүр холобур үөскээн хаалла быһалаах эмиэ чүөчэ билин дьэ бу маннык этэр да дьоннор бааллар эрэ да уһуох дьиҥэ Бартын бэйэҥ кыайаҕын, бэйэҥ күүстээххин, бэйэҥ туохтааххын, харыттеринэ бэйэҥ санааҕын эмиэ үлэһин эрэ. А то билигин вообще культ одиночества пропагандаланар дии, потому что бу хоҕотох киһинэн управляйдыыр быдан борустой. Онно манна хоҕотох киһи арыгыга далларара, туох баар бу эми-тому туһанара, ол ити улахан бизнестарда фармакология, табах, арыгы, инник туохтарга самай үчүй туохтар. Дьон оннук буолара кинилэргэ выгоднее. Чем бу наһаа үчүгэй семьялаах, үчүгэй ба ыал ийэтэ, аҕата буолан, оҕолоро буолан үөрэ-көтө доруобай сылдьаллар. Оннук маннык кинилэр атыылыылларыгар наадыйбаттар да, ол фастфудтарынан аһаабаттар. Оннук клиеннэр кинилэргэ убыток эрэ аҕалаллар буоллаҕа дии. Ол иһин инник били соцсеть да буоллун, сериаллар да буоллун, барыта дьэ киһи кыаҕырда да изменяйдыахтаах, кыаҕырдын да көрсүүлээх буолуохтааххын диэн бытта пропаганда. Ону көрө-көрөлөр бу биһи уолаттарбыт дьоммут эмиэ буккуллааһын тэккиллээһин аны ол оннук хырыы хайдах дьайара бу системаҕар ынырык элбэх одуллаах буолар Владимир. Уоннаттан ити этэҕин дии ол бэйэм сайынным пробудись гынным диэн баран духовная гордыня диэн саамай атаҕастабыллаах дьиҥинэн сөп. Ол иһин миэхэ биирдэ оннук дьоннор кэлэ сылдьыбыттара дьэ мин проводникпын мин оннук туохпун маннык туохпун уонна хаччылара да суох, отношениялара да мөлтөх, доруобуйалара да суох да, потому что бу киһи дьону даже кытта үлэлииргэр бу кэргэҥҥин да кытта сыһыан буолун, коллегаларын да буолуннар, или тем более но ол дьону хайдах эрэ проводникта эмтиигин дуу, психо, ну, консультациялыыгын дуу, хайыгын дуу, онно эмиэ сөп миэстэттэн киириэхтээххин. Онтон бэйэҕин дьэ мин бу уже пробудившаяся эһи утуйа сылдьар дьонноргут мин бэйэбин үөһэ туруоран көмөлөһөр буоллахпына с позиции выше уонна нарушение бөҕөтө барар. Эмиэ ол киһи дьоҥҥо туһалыахтааҕар наоборот оннук клиеннара да результат ылбаттар, потому что сразу как только биһи бэйэбитин выше туруордубуттааҕына клиент ниже барар, оҕо буолар, детскай позицияҕа түбэһэр, уже ответственность кыайан ылбат, гыныахтааҕын да гыммат, эн миэхэ оҥорон биэр диир. Эн миэхэ результат биэриэхтээххин, биэрбэтэххинэ өссө куһаҕаҥҥын диэн үөҕэн, хаҥаран барыахтарын сөп. Тугу да туһалаабата диэн өссө атын маама көрдүү бараллар диэбит курдук һэ. Ол иһин аны бэйтэт буоллаҕына, ол выше барда даҕаны уже ол маама позициятыгар барар, онно бу кырдьаҕас киһи миэстэтигэр онно энергия да суох, хаччы да суох, отношения да суох, кинилэр кини атын киһи бэйэтин бонустарын уже ылбат. Оны элбэх итинник көстүү бар буоллаҕа дии. Холобур да билин кидик бу чүөчэлэр, кыргыттар чэ туохтара кэҥээтэҕэ дии. Бэйэлэрин көҥүллэрэ да холобур ана ити көҥүлгүн таһаар дии бары көҥүл буоллулар, тугу баҕарбыттарын барытын гына сылдьар буоллуларына эр киһи оттон баары баланс ортото диэн ну үксүтүгэр инник этилэр буолла ортото баланс баар буолуохта икки интэриэһи тэбис тэҥ тутуохтаахпыт буолла дии Онно холобур биирим ол мин хайынным бардым дьон эмиэ баран халты эр, эр киһи улахан бу туохха да кыһаммат дии. Те киниэхэ улахан бу наата суох баар. Онно манна ити ол коучтарга хайдарду хайыйды да оннук эмиэ булун хэп буолла. Только киниттэн бэйэтэ киэрнэн үлэлиир там туора хамныыр туора гынар буолла диэн биир холобур дии хайдарыгар. Ону ити дисбаланс үөскээн хаалар. Эти мааҕын ыйыппытын дии били чүөчэлэр ол биһи сайынныбыт кэргэммит сайдыбата диэн уже били бэйэлэрин выше эмиэ үөрэтэн киирэн бараллар кэлэннэр ол тугу үөрэппит кэргэнин кэргэттэрин кэлэн коучтууллар эн оннук эбиккин эн детскай позицияҕа сылдьар эбиккин эн оннук эбиккин диэн да өссө архетибын оннук эбит диэн чэ элбэх буолан наука онон барытынан кэлэннэр ол консультант буоланнар ол тупсарыахтааҕар отношенияларын наоборот алдьаталлар сөп потому что партнерская система диэн бу эр киһи уонна бу дьахтар оруола равная система диэн ол аата кинилэр тэбис тэҥнэр бу биирэ үрдүк үөһэ бэйэтин выше хананыахтаах биирэ подстраивайся гыныахтаах диэн буолбатах ким да подстраивайся гыныахтаах равная система диэн бу ыал бу системаҕа кинилэр равнайдар. Даже уон да 20 да сыл возрастарыгар разницалаах буоллахтарына, для семейной системы бу брак зарегистрирован, либо в отношения вступили одновременно была. Кэргэнэ уон сыл анараа түркиниле женись гынбыта, бу жената бу хаҥа кэллэ бу системаҕа диэн буолбатах. Бу чыһылаҕа бу дьон ыал буоллулар, ол аата системаҕа кинилэр тэҥнэр хэп. Ол иһин онно эмиэ туспа быраабылалар бааллар. Хайдах гынаҥҥын бу партнерская системаҕа, партнерскай отношенияҕа эн дьоллоох, үчүгэй бу гармоничный союз оҥороҥҥун, оҕо-уруу төрөтөҥҥүн, кинилэри үчүгэй дьоллоох бэйэлэрин олохтон олорор гына иитэргэр онно эмиэ наһаа үчүгэй барыта четко математика курдук 2 плюс 2 4 курдук правила есть, законы, системы. Онно холобур ол чүөчэ этэҕин дии барытын бэйэтэ соһо сылдьар, барытын бэйэтэ кыһалҕаны быһаарар эр киһитэ эппиэтинэһэ суох буолан хаалар диэн били кэпсэппиппит дии. Оннук наһаа элбээтэ диэн. Ол потому что бу. Мааҕын эппитим курдук хэп эмиэ үс бу бэйиһи миэстэ атын миэстэ бар хэп үс атын миэстэ системаҕа вышестоящая диэн оҕото үөһэ баран хаалабын мин ийэ миэстэтигэр да ол кэргэммэр мама буолабын функционал мама диэн тугуй воспитывает переделывает критикует барытын этэ сылдьар сүбэлии сылдьар советы дает да учит оннук гына сылдьар буоллахпытына бу оҕобут курдук уже кэргэммит эппиэтинэһин погонун барытын биһиэхэ биэрээһэр. Онно ча биһи бэйэбит функционалбытын толоробут, бу аспытын астыыбыт, дьиэбитин көрөбүт, үлэлиибит, оҕолорбутун иитэбит, өссө эр киһибит функционалын эмиэ бэйэбит толоробут. Хэп, ол отношенияҕа дьахтар эппиэттиир, хэп, потому что ол системаҕа эмиэ закон бар, женщина за внутреннее, мужчина за внешнее диэн. Аны туран Ону хайдах мин ол маннык тугу да кыайан быһаарбат киһиэхэ эрэнэммин олорохпун бэйэм гынарбар эрэ тиийэр буоллаҕым дьэ кредиттаахпын оннук маннык да төлөбүрдээхпин аренда мин или же ол оннук диэн буоллаҕына бу чүөчэ киһи бу дьахтар бэйэтин кэргэниттээҕэр выше туруорда да сразу автоматически эр киһи ниже барар уже оҕо позициятыгар. А тогда мы уже получаем последствия, с мамами не спят, уже влечение ин суох буолар, чүөчэ уже кэргэнин величиетин вообще көрбөт буолар, убаастаабат буолар, уже куһаҕанын эрэ өйдөөн көрөр, мөҕө этэ сылдьар буолар, недовольнай буолар, аны тугу эрэ оннуккун, манныккын, тугу эрэ ожидайдаан, ирдээн, мөҕөн диэбит курдук да. Аны иккис миэстэм была бу исключательный позиция диэн баар когда жена знает лучше, как вести бизнес мужу, да, инниккин, ол киһини кытта маннык кэпсэт, маамаҕын кытта маннык кэпсэтиэхтээххин, оҕолоргун маннык иитиэхтээххин. Воспитание вот но она лучше знает, хэп. И онно была бу айнараахына этиһии, охсуһуу, айдаан онно тахсар, хэп, потому что бу эр киһи миэстэтигэр туран хаалар дьахтар. И онно була бу даже кырбыыр да түгэннэригэр, охсор да түгэннэригэр эр киһи дьахтара охсубат, эр киһи эр киһини охсор. Бу чүөчэ, холобур, бу кэргэнин кытта соперничествоҕа, конкуренцияҕа түбэһэн тахсан хаалар. Ол миэстэттэн наар били обесценивание, индиевик курдук раздражение, бил кэргэним меня бесит, раздражает диэн тыл туттар буолар, уже исключай даабыт уже кини миэстэтигэр турбут диэн. Онтон бу нижестоящий диэн буллаҕына, бу оҕо позицията хэп барытын эппиэтинэһин наоборот дьахтар киһи либо подстраивается под мужа, что я чем-то недостойна, уонна барыта кини баҕарбытынан олорор, либо бэйэтин предавайдаан, или же наоборот барытын эн кын, эн оҥор, эн хаччы зарабатывайда, мин бу барыта ну, оҕо, оҕо быһаарбат оҕо бырааһынньыктыы үөрэ-көтө за чужой счет олоруон баҕарар. Оннук курдук позицияҕа түбэһэн хааллахтарына, бу уже партнерские отношения буолбатах. Детско-родительские, брата, сестры, там какие-то созависимые отношения буолан хаалаллар сөп. Ол иһин бу киһи анан тукайбыт оҕолорбутугар игин дальше бара турар. Боростой ба курдук тии дьиҥинэн ол кэргэммин кытта оннук сыһыаным ол мин эрэ проблемам курдук. На самом деле системная ошибка саҕаланна даҕаны уже бара турар манна миэхэ кэллэхтэринэ вообще бэһис поколение арааттыыр хаҕаламмыты холобур ким эрэ оҕотун иитиэх биэрэн испитэ билигин даҕаны наар оннук оҕолор оҕо төрөппүттэрэ иитиллибэтэх оҕолор иин кэллэхтэринэ оннук буолар биэс көлүөнэн арааттыы буолбут или бу бесчувственный чүөчэлэрдээх в роду бары замороженные курдук кыайан үөрбэттэр таптаабаттар ытаабаттар даҕаны диэбит курдук чүөчэлэр бары биэс түөрт поколение анараа түтүр ким эрэ оннук сыыспыт биир чүөчэ онтон оннук дальше бара турбут диэн холобур онон ити дьахтар киһи ол хаамай бастакы быраабыла таһаамай главный диэххэ да быраабыла бу семьяҕа иһин биэрэр киһи главный но не в том плане что мин киниттэн ниже турабын диэн буолбатах просто жена всегда следует за мужем ол аата эр киһи тугу аан бастаан туолуохтаахта сыалын задачатын диэн курдук допустим эр киһи чөчөтөр например давай бүгүн выходнойун күлэйдии барыахха оҕолорбутун паркаҕа дьиэххэ диир аны эр киһи этэр суох мин бүгүн выходнойбар сынньаныахпын баҕарабын диир аны онтон эс бу биирдэ эрэ выходнойдуун хайдах сытыан да бардыбыт диир чүөчэ например уже бэйэтин баҕарбытын оҥоттордо уже бүттэ бу быраабыла кэһилиннэ һэ уже ныскыга уже киһитэ кини желаниетын кини сыалын кэргэнин желаниетын толорор туга кыччаан кыччаан иһэр сөп онтон буллаҕына например чүөчэ рационально чөдүк токкуйдуур дьэ взрослая позициялаахпын дьэ давай дьиэтэ ылыахха диир ипотеканан дьэ кыайан төлүүр кыахтанныбыт ото кэргэнэ массыына ылыан баҕарар например да ону. Хоох массына наадта хоох массынаҕар олороҕун да дьиэ наада диир. Чэнник курдук кып-кыра боппуруостарга бу дьахтар иннин биэрбэт, барыта кини эппитинэн последнее слово за женщиной наар хаалан иһэриттэн бу эр киһи энтузиазма, эр киһи бу туга силиһэ бу туга дииллэри стержня уже суох буолан иһэр, суох буолан иһэр, суох буолан иһэр, а потом удивляются да. Чэ бэйэм быһаар, чэ бэйэм көрөр, чэ бэйэм тал. Даже биир ученицам эппитэ, даже мин тылһан аҕалбыт лампабын да туруорбат диир. Бэйэтэ тугура гыннаҕына оҥорор, мин гыммыппын гыммат диэн. Да ол киһи били эр киһи оннук били кыра курдук өсөһөр курдук ол били биһи бэйэбит оннук бэйэбит барыта баҕарарбытын гыннара сатыырбытыттан сылтаан оннук курдук били дьахтар суолунан үттэммэт даҕаны диэбит курдук буолар. Туспа наар төптөрүтүн даже сыыһатын билэн туран төптөрүтүн оҥорор. Онтон буллаҕына Инник ол быраабылалары билэр киһи, например, даже чүөчэ дьиҥнээхтии билэр кэргэнэ сыыһа тугу эрэ решение ылынарын, уонна биир ну давай эн оҥорбутун курдук гыныахха диир. Сөп? Оччоҕуна ол киһитэ сыыспытын син биир өйдүүр буолла решениетин реализуйдаата сыыһа эбит кырдьык диэн. Аныскыга уже атыннык толкуйдуур дьэ бэйэтин сыыһатын кэргэнэ көннөрүөҕүнээҕэр бэйэтэ билинэрэ быдан ордук. эр киһи. Ити онтон тещата кэлэн, например, ити эппитим дии ити ааспыкка мин эппитим хэпэт да диэбэккин хайаабаккын, например, оннук гыннаххына уже ол сыыһатын өйдүөхтээҕэр эйинтэ этиһэ это хайыыр бу эмиэ утары барааһын буолан тахсар. Инник курдук элбэх быраабылалар бааллар, ону киһи билэр буоллаҕына бу олох чэпчиир, бу дьиннээхтии бу эр киһи ону дьахтар иккардыгар обмен баар буолар сөп. Бу брать давать диэн равенная система самый главный туга. Сөп. Ону эмиэ кэһиллиэ суохтаах. Ону дьоннор били тугу буккуйаллар. Бу күн аайы мин бу киһибэр туох үчүгэй оҥоруохпун сөбүй да кэргэммэр ценные вещи диэн сөп. Холобур кэргэним туох аһы сөбүлүүрүй, хайдах тугу хайдах гынарбын сөбүлүүр например, ким эрэ кэргэнэ үлэбиттэн кэллэхпинэ миин ааҥҥа эн көрүс оҕолор буолбатах диэн баҕарар да ким эрэ кэргэнэ баһаалыста хаһытаама улаханнык саҥарма диир оннук этэ сылдьаллар һэр дьиҥинэн дьээдьэлэр тугу баҕаралларын или ким эрэ этэр мин баарбар баһаалыста дьиэни сууйума да или же мин тэҥҥэ олорон аһаа диэн бырастой буолар ол оннук быраабыл киһи кэргэнэ тугу баҕарарын өйдөөн көрө сылдьан ону хатаан оҥоро ону хатаан биэрэ бу кэргэнин потребноһын кыайан саба үөрэммит түөшө бу хаһан даҕаны бу хаамай күндү хаамай ну дьиннээхтии бу миигин сыаналыыр мин киниэхэ значимыйбын важныйбын диэн эр киһи өйдүүр мин оччоҕуна оччотугар эрэ эр киһи дьиннээхтии бу кэргэним миигин сыаналыыр убаастыыр таптыыр диэн бу бэйэтин важноһын чувствуйдаатаҕына ценноһын чувствуйдаатаҕына дьэ бу семья иккиэн хайдаллар били благополучиелара улаата турар, сайда турар. Оттон дьэ иккиэн биир бырастыына ол диэки тардар, биир ол диэки тардар, ким кыайар эбитий диэн позицияттан дьэ мин правотаабынан ким тыла бас бүтэһик буолуохтаах, ол крутой диэн курдук олорор буоллахтарына, ол наоборот кэхтиигэ илдьэр. Оттон оннук дьэ өйдөһөргө диэн буллаа дии бу эр киһи уонна дьахтар бэйэ-бэйэни өйдөһөргө, истиһэргэ үөрэниэхтээхтэр. Кэпсэтэргэ. Да, хаамый кэпсэтэн, киһи тылынан быһаарсар буоллаа дии. Холобур, даже бу туох эрэ өйдөспөт моменнарыгар холобур аны туран эмиэ туох эмиэ дьахтар өттүн ылыахха. Эрдэ киһи оннук гынар сөп гынан баран билигин дьахтар өттүн ылыам. Холобур, бу тоҕо эн спордунан дьарыктаммаккыный, тоҕо эн диваҥҥа сытаҕыный, тоҕо эн пиво иһэҕиний, тоҕо эн маннык диэн барыта били мин кэргэним оннук буолуохтаах, маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн били видениелаах, например, кыыс кэргэн тахсан баран. Кини ожиданиета. Ожиданиета, галлюцинация диэн улааттанар. Ол, ол, ол онтукатпар кыайан эппиэттэспэт буола да уже он ненормальный диэн буолла биир пууну эптибэспэтэҕинэ уже какой-то не такой и уже вот начались сбои в системе диэн. Хэп, ол иһин бу система өссө биир быраабылата бар, хэп, равенство диэн. Равенство в отношениях – это когда никто никому ничего не должен. Ол аата мин кэргэним порядога, например, ол кэлэн баран дьыбааҥҥа сытар бот его порядок, да? Ну, на, на данный момент. Кини оннук сытар бырааптаах. Кини спордунан дьарыктанан баҕарбат буола, дьарыктаммат бырааптаах. Ну, это его порядок. Ону мин баҕар мин баҕарарбынан барыта оннук буолуохтаах дии саныырынан киһи били бэйэтин бэйэтин баҕарарынан оҥотторо сатыырыттан сылтаан ити отношения алдьанар эмиэ. Ол иһин ол равенство ол законун тутуһан, холобур ол ону өйдөөтөххүнэ, уонна бу киһин, например, тугу эрэ кэпсээтэ кэпсээ буолар миэхэ интэриэһинэй суох. Туох эрэ чэнник курдук игин вопростарга конфликтный ситуациялар үөскүүллэригэр ону өйдүүр теща холобур бу кини это его порядок, а у меня такой порядок. Мин бэрээдэгим маннык, кини бэрээдэгэ оннук диэн ылыннаххына бу уопсайынан киһи бу олоҕун бэйэтин олоҕун олороругар атын киһи дьылхатын кытта диэн да атын киһи хайдах баарынан ылына үөрэниэхтээх любой киһини. Ону биһиэхэ хайдах буоларый, например, ким эрэ ыалдьыбытын иһиттибит да уаа дьэ ыалдьыбыт үһү хайдах тоҕо буолуой да диэн били киһи айманан онно холбоһон олоссон иһэр или Ата биһиги холобур чэ дьиэ кэргэҥҥэ эһэп Батан араас буолар буоллаа дьэ холобур элбэх оҕолооххун чэ оҕо барыта биир тэбис тэҥ эмиэ буолбаппат биир халыҥынан барбаппат онно холобур дьиэ кэргэҥҥэ хайа эрэ биир оҕо чэ олоҕо хатаммат Ди холобур эмиэ баара сыаһа олорор те баар иһэр аһыыр буолан иһэп там дьиэ кэргэни хатаммат ону үчүгэйи баҕараннар бу дьиэ кэргэн үчүгэйи баҕаран буолла киниэхэ холобур ол иһин көннөрөннөр ол тугу эрэ сүбэлииллэр сүбэлии сатыыллар буолла холобур ду ол эмиэ сыыһа ду кини хадда бэйэтин опытыгар хайырлыһырыттын диэн буолард. Оттон смотря холобур хэп ийэлээх аҕата бу дьиҥнээхтии система быраабаларын кэспэккэ дьиҥнээхтии бэйэлэрин миэстэлэриттэн олорор буоллахтарына оҕолор оннукка тиийбэттэр. Хэп тоҕо бу оҕолор иһэн аһаан или реализациялара суох хатаммат табыллыбат буолар да үксүтүөр бу урукку ээ бу бастакы кэргэнтэн арахсан иккис кэргэнигэр олорор интуиция например ну холобур курдук этим элбэх ситуация бар ну чаще всего да ол бастакы кэргэнин мааҕын кэпсээбитим дии обычно кэргэннэрин обидалаан арахсаллар куһаҕан киһи этэ диэн өйдөбүлгэ хаалар сөп оннук арахсан баран иккис киһиэхэ тахсан олороллор уонна ханнык эрэ оҕолоро даже ол да киһи оҕото буотах саҥа кэргэннэриттэн оҕото даже ол киһини хатылаан ол киһи арыгыһыт күүлэйдьит була ол уже позициятын даже оскуолаҕа сылдьар бу 14-тээх кыыс оннук аҕа миэстэтигэр туран ол водка иһэн хайаан ПДН-ҥа учуокка туран оннук клиентка эмиэ баар этэ. Ону ол оҕо бэйэтин олоҕун олорбокко онно барар ол үөрэниэн баҕарбат иин оҕо үөрэниэн баҕарбат буолата улахан киһи миэстэтигэр турар. Улахан киһи оскуолаҕа барар баҕата суох бытта. Оскуолаҕа баран предметтэрин тириэһиргээбэт, атынын тириэһиргиир. Ол киһи тугун тириэһиргиир да онун тириэһиргиир буолар оҕото диэбит курдук да. Или же биир ученицам эмиэ кэргэнин күүлэйдиир диэн эмиэ абааһы көрөн обидаланан аҕайда. Онтуката оҕото 15-тээх уол бэйэтиттэн аҕа кыыһы киллэрэн сылдьарын көрөн ол кыыһы көрөн баран ровно бу кэргэним көссүүтүн көрсөбүтүм же курдук ощущениены бу оҕом ол кыыһыттан чувствуйдаатым диэн. Ол оҕото просто ол кэргэн кэргэнин миэстэтигэр турар уонна оннук ол хатылыыр. Или же били ийэлэр хайыыллар. Ой, бу мин хаамай чугас киһи миэхэ саамай тапталлаах оҕом диир. Бастакы миэстэҕэ миэхэ оҕолорум, бу ханнык эрэ оҕом дуу или оҕолорум тураллар диир. Оччотугар булла ол оҕо эмиэ бу партнер миэстэтигэр тахсан хаалар. Потому что системаҕа хаамай бастакы миэстэҕэ, ну, кроме себя, конечно, кэргэн турар. Потом бу тоҕо диэтэххэ, бу олох именно кэргэммитин эрэ кытта биһи олоҕу халхыыбыт, оҕо төрөтөбүт, дьиэ туттабыт да, тугу эрэ олоҕу продолжайдыыбыт, ол иһин кэргэммит саамай биһиэхэ бастакы миэстэҕэ буолуохтаах. Ийэн турар дуу, оҕон турар дуу, балтын, эдьиийин, убайын, быраатын, подруган турар им буолаат уже нарушение барар. Ыт куоска даже туруон сөп холобур сорох-сорохторго уонна бу кэргэн тахсыбакка хаалан хаалаллар. Онтукайдара буолла бу кэргэннэрин оннор маамалара сылдьыбыт диэн да. Например, кыыс улаатан баран ийэтиттэн барбакка оннук иккиэн олороллор. Маамата эр киһи функционалын толорор да, мужа, кыыһа бу жена курдук оннук не в прямом смысле, да, энергетически просто выполняя какой-то функционал или наоборот маамата кыыһын кэргэн оҥостор, туох бар эр киһи үлэтин барытын функционалын кыыһыгар толотторор, Оны оннук киэҥ хаалан хаалаллар, например. Онтон ити эттим диэти ол кыһалҕалаах киһи Үчүгэй баҕайы дьиэ кэргэннээх. Ийэтэ аҕата испэттэр аһаабаттар, там толору дьиэ кэргэн, билэрин тухары да, уонна биир оҕо чаҕыннык система ыһылындаттан ыһыллан эп буолла, олоххо барыта баар буола буоллаабат да, баҕар окружение, окружение медиа батта киһиэхэ. Сүбэ суох эргэ сылдьыбыта буолуо, или бэйэтин чэ туохтан эрэ хомойон кыыһыран олуон оннук сылдьар. Оннук көннөрө сатааннар үчүгэй баҕараннар этэбин дии. Үчүгэйи баҕараннар киниэхэ сүбэлииллэр. Аны кинини истибэт, ылыммат. Ол хас саастаах оҕону этэҕин Ото оҕо да буолбатах диэххэ, уже дядялар диэххэ. Уже дядя буолпа уже бэйэтэ решение ылыныахтаах сөп. Ол үксүгэр ол холобур оҕоҕо биһи бу сааһын ситэ илигинэ бэйэбитин толорор бириэмэтигэр эрэ биһи кыайан кини биһи баҕарарбытынан те онно мана психолог кыайан илдьиэхпитин сөп да. Улахан киһи оҕоҕо оччоҕуна этэр туһа туох. Улахан киһи уже улааппыт оҕо уже бэйэтэ запростанан бэ кырдьык тугу эрэ сыыһа гына сылдьабын бу туоҕум эрэ табыллыбат диэн бэйэтэ решение ылынан уже барар сөп. Ону кинини дьэ бар хайаа диэн оннукка олох сөбүлэспэттэр ээ. Или ким эрэ наһаа послушный тоже олох били аһары задавик гынан кэбиспит төрөппүт төрөппүттэр баар буолаллар оҕолорун. Олох хаста хастаннын маама эппитинэн сылдьар диэбит түөрдүннээх эрээри диэбит курдук. Оннук буола тоже ол теща бэйэтин послед бэйэтин поведениетын последствиятын пожинает уже. Бу оҕону кыра эрдэҕинэ эппиэтинэһин полностью бэйэҕэр ылан миһэҥҥин барыта эн эппиккинэн олоро барыта тугу эрэ гынна да сыыһа-халты мөҕүллээһин буоллаҕына холобур оҕо эмиэ туох инфантильнай позицияҕа на всю жизнь хаалар буоллаҕа дии. Ол иһин билигин инник киһи наһаа элбэх били детскай позицияҕа неважно независимо от возраста оннук хаалан хаалаллар. Или өссө туох буолааччы образцово показательная семья да ийэлээх аҕата наһаа үчүгэй сыһыаннаахтар интеллигентный үчүгэй семьялар гынан баран атын дьону осуждайдыылар соседкаларын иһинчэ сосед хайдах олоруохтааҕын билэллэр, дьэ бу иһэллэр, аһыыллар, куһаҕан дьоннор или там ким эрэ подругатын оҕотун ду, ким эрэ подругатын кэргэнин ду, например, хаҥарар. Оттон ол оҕото үчүгэй баайтык дьэ Надежда бөҕөтө биэрэ дьуут оҕото ол исключение миэстэтигэр баран турда даҕаны ол ол киһи судьбатын хатылыыр. Онно соһуйаллар аҕай бу биһи олох арыгы айахпыт ээ үйэбит тухары айахпытыгар ылбатахпыт оҕобут иһэр иһээччи буолан даже кыыс сүбэ биир хастаах эппэдэр оҕолор инник буолаллар потому что системаҕа неважно вообще кими туруорара оҕо да буолун ким да буолун кыыс да буолун уол да буолун любой ол оннук ол ылыммат качествоҕар то что мы презираем то что мы ненавидим то от чего мы бежим всегда биһитини батыһа сылдьар. Оттон атын дьону эмиэ туохха кэлэбит ол атын дьону көрөммүт бэйэбит үчүгэй олор буоллахпытына баар киһи осуждать диир да буоллахпытына да барыта бэйэбиттэн таххар диэби курдук буолар да бэйэбит сиэркилэбит диэн курдук Били осуждайдааһын да буолбатах раздражает бесит диэн дьоннор баалар дии бу үлэбэр кимдэр олох ылыммаппын ол киһини ханыы-ханыыбын олох иһим буһар диэбит курдук да ол дьоннор эмиэ бу люди ангелы которые отзеркаливают то что мы в себе не принимаем эмиэ холобур кэпсээбитим дии били ханна эрэ миэхэ ким эрэ хаһытыыр диир чүөчэ начальнигым миэхэ кыра оҕо курдук хаһытыыр диир сөбүлээбэппин олох диэн этэр онтон оччоҕуна упражнение баар сөп а где я также себя веду с кем я себя также веду да кимиэхэ хаһытыыбыный мин оннук диэн оҕотуор хаһытыыр буолуон сөп да уруоккун тоҕо оҥорботун диэн с позиции да хаһытаан ол уже начальник хаһытыырын курдук или например чүөчэ этэр бу миигин ханна эрэ сэнииллэр подавляют диир үөһэттэн көрөллөр миигин онно ылымматтар манна ылымматтар диэн ону мэ а где ты так же поступаешь с кем ты так же поступаешь хо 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 мин олох оннук буолбатахпын дииллэр на самом деле сразу онтон дьэ үчүгдүк глубже хаһан кэлбэтэхэ аа мин кэргэммин кытта инник сыһыаннаһабын кэргэммин инник мөҕө сылдьабын подавляйдыы сылдьабын диэн хэниибин диэбит курдук боростуойдук эттэххинэ уонна ханнык эрэ атын системаҕа эн ким эрэ бараҥҥын албынчык диэтин эйигин атын ханна эрэ тиийбиккэр бэйэҕин албынчык дииллэр диэбит курдук ол оннук үлэлиир холобур зеркаливает ким ким эрэ эн үчүгэй буоларар дьон дьон эйиттэн сылтаан олохторо тупсар буоллаҕына мир эйиэхэ оннугу иһин биир эмиэ биэрэр сөп ол аата эйиэхэ хантан эрэ эмиэ кэлэр эн ол киһиэхэ үчүгэй оҥордун хантан эрэ үчүгэй кэлэр эн наоборот ким эрэ страдайдыыр причинэтэ буоллаххына эйиттэн сылтаан ким эрэ настроениета дьанар хомойор хоргутар эрэйи көрөр буоллаҕына бу эн ханнык эрэ в точке жизни тиийэҥҥин ровно эмиэ оннук уже бэйэҕэр иһин биир кэлэр Ол иһин ити этэллэр дии бу хаһан даҕаны тыала оһоххо мас хамсаабат. Бэйэн ханна тугу ыһыспыккын өйдөөҥҥүн, бэйэн майгыгын-сигилигин, дьоҥҥо сыһыаҥҥын уларытаҥҥын сразу уларыйар. Вообще зеркалаҕа көрүммүт курдук. Түөрт сылынан буолбатах сразу. Главное түгэйгин билиниэххин наада дьоннор олох билинэр киһи аҕыйах. Мин кырдьык оннукпун ээ диэн билинэр киһи аҕыйах, например. Отол эйиэхэ кэлэр булахтарына билиммит дьоннор кэлэллэр диэн баларда. Кимиэхэ кэлэр? Оттон холобур эһиэхэ консультация кэлэллэр батта да? Оо, барыта билиммит дьоннор буолбатах. Аны үөрэнэн да бүтэн баран билиммэккэ программа правоты диэн бар, детская позиция, подросток программата олох я лучше знаю диэн. Олох суох оннук буолбатах. Хо-хо-хо биһиэхэ оннук буолбатах. Биһи семьятар вообще атын диэн киһи хаҥырбытын барытын утары я знаю лучше диэлэр ну инник программа баар сеп ону эмиэ өйдөөбөттөр кинилэр бу программа види гынан мин инник тугу барытын утары туох эрэ ыйыталлар оны эппиэттэтэххинэ утарытын хаҥара олороллор оннук буолбатах ол биһиэтэ оннук буолбатах ээ барыта үчүгэй ээ курдук ол оннук ол или наар ол били утары спорик олорор им буоллахтарына ол били детская позиция киирсэр һэп онон холобур оннуктаах киһи син биир кыайан өйдөөбөт онтукатын өйдөөтөҕүнэ өһүргэммэккэ ылыннаҕа кырдьык оннук эбиппин ээ диэн билиннэҕинэ дьэ өһүллэн дьэ ол развязывается. Тону киһи хайда өйдүөхтээҕий? Киһи ону холобур мин бэйэм этэбин да маннык диэн ити жена следует за мужем диэн ынырык элбэхти ханна баҕар истэҕин бытта диэн следует за мужем. Ону истэн кэбиһэҕин ону кырдьык оннук дии саныыгын дии гынан баран на самом деле билиммитин арай олохтоон барыта эн эппиккинэн эбит барыта эн баҕарбыккын толоруохтаах эн баҕарар сиргэр үлэлиир эн баҕарбыккынан аһыыгыт эн баҕарбыт кофе то киинэҕин көрөҕүт тиэ курдуктаа барыта ону эмиэ холобур билинэр киһи билинэр буллаадьы мин оннук элбэх боростуой ба моменнарга да или же ааска биир эмиэ ученицам этэр миэхэ манна поликлиникаҕа биир эмээххин үс мүнүүтэ хойутаабыппар олох уочараппын былдьаһан айдаама татта диэн аны этэбин оттоон ханнан гынаҕыный диибин сөп эмиэ ону хух хух олох диэн онтон өйдөөбүтэ аа оннук билэбэр аһаа биир түөсэм оннук гынарын олох ылыммаппын бэйэн төһө бырастыы гынаҕыный дьон сыыһарын диибин дьон кыратык тугу алхаһыырын сыыһарын чэ саҥа парикмахер сыыһа баттахын кырыйбыт ону хайыыгыный диэҥ да или же например туох эрэ ким тоҕо оннук бырастыгына оһохтаахтарый ол үс мүнүүтэ диэн улаханнаах эбит диэн курдук да оттон бэйэн төһө бырастыгынаҕына атын дьоннору сыстахтарына диэн хоох олох или бэйэн праваҕын бартын билэҕин чуть что сразу олох как должно быть олох ирдэһэҕин диэн оннук киһиэхэ холобур эмиэ ким да на уступки барбат бэйэн дьон сыһыатын ылыммат буоллаххына, эн алхас сыыстаххына, алхас кредиккин аҕыйах күн төлөөбөтөххүнэ, банк эмиэ эйиэхэ устуупкаҕа барбат диэбит курдук, например, даже маннык улахан структуралар да, фигуры высшего порядка эмиэ отзеркаливают человека даже. Бэйэн майгыгын. Ону күнүнэн көстөрө. Инник туох эрэ вклад оҥороҥҥун бу кимиэхэ эрэ холобур үчүөйү гыннын дии. Это не про хорошесть, били үчүөй буолаарыгын оҥорооһун буолбатах сөп. Дьиҥнээхтии бу үчүөйү дьоҥҥо оҥор гыннын. Онтон көрөҕүн күҥҥэ да успейдаабатаххына холобур бу бэҕэһээ оннук буолбута миэхэ успейдаабатаҕым мин принимайдыы охтаахтарта икки иһиргэһэп. Ону кэнниригэр үлэ чааһын кэнниттэн олох хас да киһини все уже закрыто диэтилэр мин иннибэр өссө хас да киһи бар онтугура гитаргыча киир онно принимайдаатылар онно принимайдаатылар онон табыллыа охтар дьыаларын бары табыллан хаалбыттара холобур инник курдук холобур эн бэйэн дьоҥҥо үтүөнү оҥорор буоллаххына эйиэхэ эмиэ дьоннор оннук сыһан атын дьоннорго олох суох дии тураллар олох муннуларын ньир аа сабан кэбиһэллэр эйиэхэ ол кэлэн сибигинэ блин хайда эрэ гынан хайыахпыт олох обязательно бүгүн киириэҕин индия курдук инник сразу олох көрдөрөр били бонусы диэн бонусы системы даже в мелочах ону киһи өйдөөн көрө үөрэниэхтээх киһи олоҕун таманнык үчүгэй сааһылан биэриэн наада диэн буолар буоллаччаҕына да хаддар үчүгэй ити туох диэн хэп биһи бу олохпут бу мир вообще системный. Системный диэн оҕото эттим дии по определенным правилам и порядкам. Биһи тыыннаахпыт тухары вне системы олорбоппут. Ол аата мин эһи систематар киирбэппин, мин туспа олоробун диэбэккин кыайан баҕар да баҕарма иһин биир ол законун. Холобур күнүс күн тыган турдаана хоох мин күнү баҕарбаппын түүн буол диэтэхпинэ түүн буолан хаалбаппыт да. Оннук же курдук сөп. Туох баар бу киһи телата, органнар, туох баар бу сүрэҕин, быарын, куттаҕын барыта системанан үлэлиир сөп. Эмиэ по определенным законам и порядкам. Эмиэ барыта система диэн. Туох баар бу система образования, налогообложения, да, юридическая система, закон, туох барыта дорожные правила, да, суолга барыта быраабыланан дии. Оннук же курдук бу семейная системаҕа быраабыла бөҕөтө баар сөп. Бу мин бэйэм бэйэбин таһдьар буолбам, бу система я и я. Мин холобур кэргэммин мин ийэбин кытта система я и моя мама, мой, я и мой папа, я и мой партнер, да, я и мои дети, я и мой бизнес или работа. Барыта инник система диэн буолар сөп. Оны хас биирдии ити системаларга тус-туспа быраабыла бирээдэк. Бу ийэлээх аҕабын кытта маннык, да, иерархическая системаларга маннык порядок, равная системаҕа кэргэммин кытта маннык, партнерскай киэнэ оҕолорбор маннык иитиэхтээхпин диэн. Ону нарушайдыыр буоллахпына маннык маннык последствиялааҕын диэн барыта көстөн турар. Суруллааччы ровно. Баҕар да баҕарма убеждение диэн хорохтор этиэхтэрин сөп. Эн бэйэни итэҕэйэҕин, ол иһин эйиэхэ оннук буолар диye курдук гынан баран, миэхэ кэлбит дьоннор ону билбэт этилэр, итэҕэйбэт этилэр даҕаны. Математическай курдук үлэлиир дии просто вот как математика. Онно сааһыланаҥҥын холобур хас биирдии системаҕын көннөрөҕүн постепенно, поэтапно. Холобур партнерскай системаҕын уларытыаххын баҕарар буоллаххына, кэргэниҥ да сыһыанын үчүгэй оҥоруоххун баҕарар буоллаххына, эн сразу билигин атын миэстэҕэ олороҥҥун да бабушкан ду, дедушкан ду, папан ду, маман ду миэстэтиттэн кыайан ол төһө да эйиэхэ марафон курс атыластаххына туһалаабат сөп. С места бабушки это не работает или с места папы, да, например. Ол иһин аан бастаан ийэлээх аҕабытын кытта бэйэбит миэстэтигэр туруохтаахпыт. Ийэни кытта. Онтон биирдэ аҕаны кытта. Онтон бэйэбитин кытта бу бэйэ киһи целостнаһа, киһи бэйэтин бэйэтэ ылынааһына, таптааһына. Онтон ол кэнниттэн биирдэ бу партнерская система кэлэр. Оччоҕуна эрэ кырдьыктыы уларыйар. А так бу деньги, дети это уже система индикаторы. Эн ол үс системаҕа бэйэҕэр миэстэҕэр баар буоллаххына, тукан уже априори еще и буолар. Дьоллоох дьиэ кэргэн кистэлэҥэ туохха хатар диэхиниҥин? Оттон бу эр киһи дьахтар сыһыаныгар хэп гынан баран бу дьиэ кэргэҥҥэ дьахтар эппиэтэ наһаа улахан. Конечно, киэн эппиэттииллэр сөп. Онно сразу миэхэ эмиэ хаҥырааччылар. Ча тугуй ол эр киһи вообще тугу да быһаарбата, тоҕо барыта дьахтар диигитий диэн сөп. Сразу буруй курдук ылыналлар сөп. На самом деле буруй буолбатах, наоборот, Бу детскай позиция сылдьар киһи сразу винаҕа барар. Ну, чувство вины, обиды диэн курдук да утарылаһан киирэн барар. Оттон бу быһаарыан баҕарар киһи да взрослай позицияттан бу ону хайдах гына оччо олоротабыный диэн сөп. Ол аата мин эппиэтинэһим була, ол аата мин наоборот уларытыахпын сөп эбитээ диэн үөрэллэр. Оо, ону билиэхпин баҕардым, ону уларытар эбиппин диэн. Оттон ким эрэ була өһүргэнэр, дьэ бу барытын оннук этэ олорор диэн хайдах дьахтар эрэ эппиэттиэҕэй диэн сөп. Онно закон, опять же, мин айбатаҕым. За внутренний диэн ол аата бу дьиэ кэргэҥҥэ бу внутренний да, пространство семьи дьахтар эр киһи за внешнее диэн. То есть бу кини обеспечительная защита функцията эр киһи киэнэ буоллаҕа дии. Холобур. Ону и опять же бу туох диэччилэр мин кэргэним вообще ол функциятын толорбот. Хачча аҕалбат, тугу да защиталаабат даҕаны, обеспечивайдаабат даҕаны диэн аны мен мааҕын эппитим курдук бу ханнык эрэ дьахтары кытта ол уже киһи кинини бэйэтин кытта тэннээхтик көрөр дьахтарга түбэстэҕинэ ол уже киһи холобур ол туох баарын барытын толорон киирэн барар потому что дьахтар бу ас астыыр оҕо көрөр оҕо төрөтөр курдук да айылхаттан уже кинини хатыыр да нечаас үөрэнэҕин бытта ол же курдук эр киһи бу добывайдыыр обеспечивайдыыр защищайдыыр функционала барыта баар киниэхэ уже төрүөҕүттэн хайдахтан тугата суох эр киһи төрөөбөт ону биһи бэйэбит бу атын позицияттан отношенияҕа киирэн хаалабыт потому что биһи бу маамабытыгар маама буола сылдьабыт папабытыгар энергетически жена миэстэтигэр турабыт или ким эрэ миэстэтиттэн ол иһин буккуллан уже атын миэстэттэн отношенияҕа киирэбит кэргэммитин вообще глазами мамы көрүөхпүтүн сөп вообще ынырык элбэх миэстэҕэ миллионы не своих мест олоробут ол иһин табыллыбат табыллыы табыллыбат итинник холобур ити этэҕин дьэ бу маннык позициялары да бу кэргэнигэр ким эрэ мама буола сылдьар диэн холобур те бу миэхэ мин кэргэним миэхэ мама буола миэхэ харайыс да харайыс буолар оннук маннык ону мин холобур да или ол кини күн кэргэним оннук буола сылдьабын дии санаабат кини хайдах даҕаны бу маа кини буоллаҕына баар бэйэтин көрүүтүттэн мин хэпкэ гынабын дии саныыр буолла дьэ холобур мин бу бу киһи өйдөөбөт ол иһин мин хэпкэ гынабын диэн кини саныыр дьэ холобур ону кини хайдах гынан бу бэйэтин ол билинэргэ уларыйарга барыахтаах холобур Ото аан бастатан туран, ол биһи билиэхтээхпит сөп, бу эппитим дии мааҕын үс биһи миэстэбит буолбатах миэстэлэр бааллар диэн һэ. Бу маама миэстэтэ, кэргэммит миэстэтигэр турааһын уонна оҕо миэстэтигэр барааһын дии. Бу кинилэр буоллаҕына тоҕо биһи онно барабытый? Атын функционал толорон. Ол аата мин маама туох функционаллааҕы эппитим дии мааҕын воспитывайдыыр, переделывайдыан сөп, оҕотун сыыһа ииппиппин көннөрөбүн диэбит курдук да советы дает, барытын сүбэлии-амалыы сылдьар, көрө-истэ барытын били хонтуруоллуу диэбит курдук да критикалыан сөп, мөҕүөн сөп диэн. Ол оннук итинник отношениялаах буолбут уже автоматически мама вместе барабыт. Ол аата биһи мама буолан бүтүөхпүтүн баҕарар буоллахпытына, мама функционалын толорон бүтүөхтээхпит кэргэммитигэр. Даже кини сыыһар да буоллаҕына, кини решениетын убаастаан, бу кини бу жена следует за мужем диэн быраабыланы сразу өйдүүбүт, ону хорошо, чэ эн иппиккинэн буоллун диэн. Хэп, оннук даже баҕарбат да буоллахпытына, даже сыыһа да дьаһаныр буоллахпытына, оннук гынан биһи бу кыра-кыралаан бу системаҕа онтон сразу көрүөххүт бонуһун сөп бу кэргэни кэргэҥҥит кыдьык выборын чээн киэнин эмпитин курдук буоллун, чээн быһаарбытын курдук буоллун диэн сүбэлэстэххитинэ уже олоххо уларыйан киирэн барар уже кэргэҥҥит сыһыана эһиэхэ уларыйан киирэн барар потому что миэхэ биир клиенткам баарта кэргэнэ эппитэ все арахсыахха бэйэбитин хордоомуохха эдэр эрдэххинэ баҕар өссө кэргэн тахсыан үчүгэйдик олоруон диэн олох миниин таптаабаппын миниин баҕарбаппын диэн кэргэнэ хирэйэр эппит этэ ону олох оҕобун паапата хоҕулаатыан баҕарбаппын диэн ол кыыс кэлбитэ эдэрдэр 37-лээх дьон ону буллаҕына көннөрдүбүт эмиэ систематын ону этибин бу партнерскай система хаамай ыһыллааһына бу ийэлээх аҕаттан барар диэн ийэттэн ону хуох мин олох ийэбин кытта шүөй да шүөй олох партнербун эрэ кытта үлэлиэххэ диэбитэ онтон ол партнерын кытта үлэлээтибит онтон хим биир уларыйбат киһитэн биир инньэ диэн чэ все-таки арахсар буоллубут диэтэ онтон этэбин эппиппит ээ ол мин эттэҕим дьэ ол давай маамаҕын көрүөххэ диэн онтон ону уларыппыппыт кэннэ олох аҕыйах хонугунан сразу же киһитэ төптөрү кэлэн туох баар функционалын барытын выполняйдаан бу кыыс бэйэтин миэстэтигэр турдаҕа мааматын кытта бэйэтин миэстэтигэр турар аҕатын кытта бэйэтин миэстэтигэр турар ол бэйэтин кытта и с мужем тоже хэп ол иһин кэргэнэ вообще ол урут этэр этэ эт тоҥ эттэ киллэр диэтэхпинэ ону да киллэрэн быстыбат туора аана ханньайбыппын эрий диэтэхпинэ эрийбэт этэ диэн билигин буоллаҕына олох аны массыынабытын заправка биир массыынаны үрдэллэр үһү ону заправкатан аркытардан аҕалар этэ кутан кэбиспэт оннук барытыттан мөҕө сылдьар этим диир кыраттан буоллаҕа дии онтон билигин барытын киһиэхэ типпэккэ наһаа сүрдүк оҥорор вообще үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьар барыта күнтэн күн аайы отношениябыт тупсан иһэр диэн быычыкаайык маннык моменнары көннөрөн оннук уларыйар сөп. Ол иһин олох үөрэ-көтө үчүгэй баайдык олороллор. Ол оннук курдук, холобур ол или ол сыыһа да гынар буола биллээҕим сиийбэппит диэтим дии, биллээҕим сийээһин эмиэ сыыһа функционал. Уонна бу оҕо позицията да наһаа элбэх ожидание, ты должен, дай диэн позиция, оҕо позицията һэп. Если муж, кто-то мне что-то должен, бу кыра оҕо кэтэһэр дии. Маамата кэлэн кини проблематын быһаарарын, улахан киһи киниэхэ хаччы биэрэрин диэбит курдук. Ол оннук позицияҕа бу хаппырыыстыы, обижайся гына кинини буруйдуу сылдьар буоллахпытына, бу детскай позицияҕа сылдьабыт диэн. Өйдөөтөххүнэ киһи тахсар, ону хайдах тахсарга, хайыырга биһи барытын ол онно бу үөрэхтэрбэр, кэпсиирбэр, били каналбар иин кэпсээччибин. Просто даже биһи ол ол атын функционал толороммут ол миэстэттэн барарбытын биллэхпитинэ, ол функционал хайдах ол тугун билэбит да бу маама тугуннахпына маама буолабыный, тугуннахпына бу кини миэстэтигэр турабыный, тугуннахпына оҕо позициятыгар барабыный диэн сразу ону даже өйдөөбүт киһи уже бэйэтин уларытыан сөп. Киһи дьоллоохтук олороругар бастатан туран туохтан саҕалыахтааҕый? Дьоллоохтук олорор диэн бу успех диэн холобур киһи именно хаччы эрэ диэн или туох эрэ бу отношение эрэ диэн буолбатах дии бу киһи түөрт сфера баар сөп улахан бу мин аан бастаан бэйэм бу холобур дьахтар киһи буоллахпына мин бу как женщина реализуйся гыныахтаахпын сөп именно женственностьпын сайыннарыахтаахпын да доруобуйабын красотабын привлекательностьпын сексуальностьпын диэбит курдук сөп именно как женщина сайдыахтаах бастатан туран дьахтар эр киһи буолла эр киһитин сайыннарыахтаах сөп бу мужественноһын. Онтон иккис оруолбут буоллаҕына бу жена муж диэн буолар сөп. Бу бэйэбитин бу именно бу эр киһи уонна бу дьахтар сыһыанын сайыннаран бу дьиэ кэргэммитигэр ол онтон вклад оҥорон хас күн аайы бэйэ-бэйэбитигэр бу үчүгэй ценные вещи да тугу бэйэ билэбит дии кэргэммит тугу сөбүлүүрүн эн эмиэ билэрин буолуо кэргэнин тугун сөбүлүүрүн бэйэ-бэйэбитигэр оннук үөрдэн тугу эрэ биэрэн күн аайы как я могу этого человека еще усилить хайдах гынаммын өссө киниэхэ үчүгэй оҥоруохпун сөбүй диэн үһүс оруолбут була бу биһи ийэ аҕа оруолбут да мама папа оҕолорбутун хайдах гынаммыт бу күн аайы бу кинилэр улаатан самостоятельнай олоххо бараннар бу биһитинэ суох даже олороллоругар туохха бэлэмниэхпин сөбүй диэн сөп оҕолорбутугар цель система я и дети диэҥҥэ бу подготовить к самостоятельной взрослой жизни диэн төрдүс була бу үлэбит хамнаспыт хас биирдии киһи реализованнай буолуон баҕарар сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанан үөрэ-көтө дуоһуйа сөп хаччылаах да бу обеспеченнайдык үчүгэйдик олороругар онно буоллаҕына бу биири өйдүөхтээхпит бу киһи үлэлии айка-дайка эмиэ тоҕустан алтаҕа дылы олоробун доо или хамнаһым кыра индии буолбакка бу үлэбин хайдах гынаммын мин бу сайыннарыахпын сөбүй бу тэрилтэбин хайдах гына туох вклад оҥоруохпун сөбүй мин үлэм нөҥүө дьоҥҥо тугу туһалыахпын сөбүй диэн бу именно барыта про отдачу биэрэргин токкуйдуохтааххын сөп, ыларгын буолбатах. Оччотугар но не били бэйэҕин предавайдаан туран буолбатах, именно из взрослой позиции биһи үөрэ-үөрэ, дьоҥҥо үчүгэй киһи оҥордоҕуна үөрэр, дуоһуйар бытта обмен энергиялаҕын диэбит дии. Ол оннук бу түөрт сфераны үчүгэйдик киһи өйүгэр өйдөөн күн аайы хас биирдитигэр 25 бырыһыаны биэрэн олордоҕуна балансын тутуһан оччоҕуна бу киһи выгорайдаабат, оннук маннык конфликт тахсыбат, эрэйи-муҥу көрсүбэт, прошлойынан будущейынан олорбот, настоящем времени бу бэйэтин функционалын хас биирдии системаҕа на 100% толоруохтаах. Бу олох диэн наар сайда сатыыр, наар үчүгэйгэ тардыһар, наар кэҥии улаата турар диэн сөп. Кини улаатарга, сайдарга эрэ тардыһар олох системата. Ол иһин биһи эмиэ ну, хас биирдии бу туохпутугар бу кэргэммитин да кытта сыһыаммыт буоллун, оҕолорбут буоллун, үлэбит-хамнаспыт буоллун, бэйэбитин кытта буоллун, күн аайы сайда сылдьыахтаахпыт, сайыннара сылдьыахтаахпыт. Хайдах бу сайыннарбыт, даже биһи просто бэйэбит бу позитивный үчүгэй настроениелаах дьаммыт, үөрэ-көтө дьоллоох бэйэбитин таптаан, бэйэбитин харыстаан, бу доруобуйабытын сохраняйдаан сылдьарбыт, ол уже вклад буолар һэ сайыннарыы. Ол оннук курдук бу хас биирдии системабытыгар на 100% өссө күүскэ, өссө улахаҥҥа үчүгэйгэ тардыһан олоруохтаахпыт. Жанна оннаттан социальный ситимҥэ олох бэйэҥ наһаа медийнэй буолтаххын дии. Бобуулаах инстаграммыт улаханнык эми видигин макын, ол миэхэ да кэлэргэр улаханнык ханна да хуох этиҥ бутта. Просто бу мин Аан бастаан эйиэхэ кэлбитим. Аха, аан бастаан аан бастаан миэхэ кэлбитиҥ. Миэхэ да кэпсэппиппит. Билигин эми улаханнык оттон хайаабатах эбиккин дии. Тугу даҕаны ол эми видик макын ол эрээри телеграм каналга дии телеграм каналга Алиеҥҥын биһи бу манна иилиэхпит телеграм-каналын уонна WhatsApp-тын нүөмэргинэн булun дии. Ол WhatsApp нүөмэрин эмиэ иилиэхпит, ставка оҥоруохпут. Ол онно бесплатный курс курдук да? Урок, урок сөп. Ол урокка подарочный урок диэн сөп. Бу без самый базовый закон бар, олох закона диэн. Бу олохпутугар ол без законы билэр киһи бу системаҕа, бу олоххо улаханнык бу сыыһаларын көннөрөн бэйэтин бу биричиинэтин туохтан маннык буоларын өйдөөн да хантан туох кэлбитин быһааран ситимнээн даже бу бэйэтэ олоҕун көннөрүнүөн сөп ол оннук урок бэлэхтиибин ол иһин бу телеграм ссылкатынан кимиэхэ интэриэһинэй ким дальше бу семейнай системалар бу олоххо киһи олоҕор любой да самый бу наадалаах сфераларбыта важный бу үлэ-хамнас буолун, оҕо иитиитэ буолун, ийэни аҕаны кытта сыһыан буолун, кэргэни кытта сыһыан буолун, бэйэни ылааһын, ылынааһын, таптааһын буолун. Оннук темалар интэриэһинэй буоллахтарына, ол телеграм-каналга ссылканан киирээрин, уонна тонно ол бесплатный урок баар буолуоҕа ол пять базовых законов системы диэн для счастливой жизни. Ол законнары билэр киһи бэйэтэ да көннөрүнүөн сөп. Чэ уонна көрөөччүлэрбит бу оттон ссылкалары барытын иилиэхпит. Бу аҕыйах бириэмэ иһигэр Жаннаны кытта кэпсэтэлэр бар миэхэ манна взрыв мозга. Бу ынырык элбэх информацияны кырдьык мэйиим иҥэринэр ылынар аны өссө бартын буһаран таһаарыахпын наада буоллаа дии. Уонна бу эйиин кытта кэпсэтэргэ киһи олох кэпсэтэн өстө көстөн бара туруох курдук, бара туруох, өссө дириҥник киирэ туруох курдук. Ол иһин кинини олох бэйэтин кытта тус көрсүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, кинини кытта бэйэтин кытта ити холобур кыһалҕаларгытын дуу, бэйэ-бэйэҕэ сыһыаҥҥытын дуу, олох дириҥник кэпсиэххитин баҕарар буоллаххытына, мин саныахпар бу Жанны бэйэтин кытта көрсүөххүтүн наада дьаһаныбыт. Бу биһиги бу кылгас бириэмэбит иһигэр биһиги холобур буоттан иккиэн олороммут бу үчүгэй баардык эн бэйэлик аһаҕастык бу дьиэ кэргэн сыһыаныгар уонна система диэтин дьиэ кэргэн ыһыллыытын систематын көннөрөр бэйэтин методикалаахтар, техникалаахтар. Ону бу... Мин техникам буолбатах, бу уруккуттан баар техника буолла дии. Просто но мин бэйэм олохпор ыарахаттары көрсүбүт буоламмын, бэйэм миник дириҥник үөрэтэммин, бу туох биричиинэтин, именно причинно-следственной связи миэхэ интэриэһинэй сөп. Туох хантан кэлбитин, били последствиятын хайыһатаабакка, били биричиинэтин киһи уларытыахтаах, бастаан туохтан хаҕаламмытын. Оччотугар буллаҕына, ол биир ядро туох эрэ ситуацияттан атына барыта көнөн киирэн барар сөп. Ол оннуктары били элбэх үөрэххэ үөрэммитим сөп. Элбэх хаччыны бараан диэн. Ону бу саамай улахан результаты бу система көннөрбүппэр дьэ ылбытым. Бэйэм кэнин барыта ыһыллан сылдьар этэ. Ийэбин да кытта, аҕабын да кытта, бэйэбин да ылыммаппын диэбит курдук. Оҕолорбор да оҕо буола сатыыбын этэ. Оҕолорбут оннук барытыгар нарушениелаах этим. Бу улахан киһи, холобур, төрөппүт киһи оҕотугар бу когда старший перекладывает ответственность на младшего или бу аһыннара көрдөрө сатыыр им буоллаҕына, бу эмиэ улахан сбойга тириэрдэр эмиэ последствия. Оннук итинник ынырык элбэх баар биһи барытын бу биир чаас иһэр кыайан кэпсэппэппит буоллаа дии. Уонна бу ити гидик Жанна бу бэйэҥ эккинэн хаҥынан бэйэҥ кыһалҕаны билэн кэлбитиҥ диэн бу биһиги бастакы биэриибитигэр баар. Онно барытын баары үчүгэйдик билбэт бу Жанна эмискэ көрөн бу туох киһитэ кэлэн кэпсээн ипсээн барда диир баллахатына бастакы чааһын көрүҥ диэн бу кини бэйэтин дьиэ кэргэнин туһунан кини бэйэтэ манна хайдах бу маннык өйдөбүлгэ кэлбитин туһунан бат Жанна. Дьэ уонна билигин бу Ол бэйэҥ эккинэн-хааҥҥынан билбиккин, опыккын, үөрэммиккин бу дьоҥҥо үллэстэҥҥин, билигин атын дьону эмиэ сөптөөх суолга туруоран, бу сааһылаан хомуйан биэрэргэ үллэстэҕин. Онон Уонна этит Аха, бу самай главная причина бу системный ыһыллааһын барааһына бу детская позиция диэн буолар сөп. Бу детская позицияттан онно сыалай эволюция. Ол детская позициялар тустарынан эмиэ ол каналбытыгар кэпсиэхпитий телеграм-каналга дальше онно эмиэ ол хайдах проявляйся гынарын хайдах онтон тахсары ол позицияларга түбэспит киһи олоҕор хайдах программалар кинини дьаһайан да олороллорун иҥин барытын чүөбаатык ырытан кэпсэтиэхпит онно киһи бэйэтин буллаҕына эмиэ ол взрослай позицияҕа тахсарга ол киһи взрослай эрэ позицияҕа олорор буолла бэйэтин олоҕун олорор бэйэтин миэстэтиттэн а так детскай позицияларга сылдьан холобур төһө да элбэх информацияны иһиттэхпитинэ биһиэхэ бу киирбитин курдук тахсан барар Те онно бу эмиэ камераны көрөн бараҥҥыттан дьоҥҥо эргэҕэ тугу бэйэҥ баҕарыаҥ этэй? Мин бу бүгүҥҥү передачабыт истээччилэригэр баҕарыам этэ бу бэйэҕит олоххутун олороргутун, киһи бу саамай элбэх ресурса, саамай элбэх бу киһи баҕарбытын курдук олороро бэйэтин эрэ миэстэтигэр баар. Атын дьон сценарийын хатылаабакка, бу биһи төрүттэрбитин хатылыахтаахпыт диэн кинилэр биһиэхэ оннугу кэтэспэттэр һэп бу өбүгэлэрбит. Наоборот, биһи дьоллоох буоларбытын баҕараллар. Эһи бэйэҕит төрөппүт буоллаххытына, хас биирдии төрөппүт оҕотугар дьолу баҕарар, доруобуйаны баҕарар. Оннук же курдук кинилэр төһөлөөх тыарахан олох олорбут буоллахтарына, эһи дьоллоох буоларгытын баҕараллар. Онон бу бэйэҕитин сайыннарын, үлэлээн, билигин техника, үөрэх элбэх да, миэхэ да буолбатар атын бэйэҕитин интэриэһинэйтэн саҕалаан киһи били этап по этапно сайдар. Билиҥҥи бириэмэҕэ бу холобур только эһиэхэ түбэспит буоллахпытына баҕар маннык эһиэхэ наада буолуо дии саныыбын. А так били киһи ситэн истэҕин аайы учуутал көстөн иһэр маннык бииртэн биир учуутал, бииртэн биир интэриэс, ким эрэ астрологияны интэриэһиргэ, ким эрэ нумерологияны, онтон өссө дальше барар, онтон системаҕа киирэр диэбит курдук да. Ол оннук курдук, холобур, киһи бириэмэттэн ситэн истэҕин аайы бэйэтин учуутала кэлэн иһэр. Хэп, киниэхэ кыайан көмөлөһөр, онтон таһаарар киһи. Главное бу кыһалҕаҕа баттатан, бу программалар, сценарийдар салайалларыгар бу биһитини марионетка курдук биһитини олордоллор олох. Билэ-билэ хаҥарабыт, гыныа охтаахпытын гынабыт диэбит курдук хэп, сценарий оннук види гынар. Ровно маамабыт, папабыт олоҕун хатылыахпытын сөп, эбээбитин хатылыахпытын сөп диэн сөп били. Ол оннуктан тахсарга киһи бу хайдах гынан бэйэтин сценарийын олоҕор оҥорорго Онно биһи мин онно үөрэтэбин, онно үлэлиибин хэп. Ол иһин бу киһи даже бу киһи телата, доруобуйата туга барыта уларыйыан сөп. Бу материальный мир олох кыбыс-кытаанах уже буолла да ыарыйдым да түөрбэппин, дьадаҥы буоллахпына хаһан да байбаппын, реализованный хоппохпуна уже навсегда диэн буолбатах. Мин бу даже 10 оҕолоох сылдьан уже түөрдүнүм кэнниттэн реализациябар бардаам дии. Ол иннинэ сыыһа миэстэҕэ турар буоламмын олох табыллыбат этим. Табыллыбатаҕа да үчүгэй, зато 10 оҕолоохпун диэн курдук да. Барыта туох туох барыта үчүгэйдээ. Онон оннук. Хаамыы улахан ситиһии. 10 оҕолоох герой ийэ диэн тылы мээнэ туттубаппын хэп. Уонна бу өссө төгүл кэлэҥҥин бу биһиги көрөөччүлэрбитин кытта биһигини ба сэҥээрэн истэр дьоммутун кытта кэлэн бэйэҥ үлэҕиттэн үллэстибиккэр Эйиэхэ улахан махтал. Уонна дьоммут-сэргэбит бутун Жанна кэлэргитигэр ити киирдэххитинэ эҥин эмиэ биһигиттэн кэлбит биһигини көрбүт буоллаххытына ник диэн эмиэ хоруйар буолуҥ. Этэллэр итак бары. Бу эттим дии бу кыһыны быһа миэхэ кэлбит клиеннарым барыта кинилэр даже кинилэр рекомендациялар кэлбит клиеннар барыта эйиэхэ махтаналлар. Бу Эдуард Баланов передачатыттан кэлбиппит, или подругам Баланов кин көрөн баран миэхэ ыыппыта индиэн. Ити ыытыһаллар эбит. Ити биэхэ истэргэ наһаа үчүгэй. Биһи бу холобур биэрии оҥорорбутугар эмиэ дьоҥҥо сэргэҕэ туора туһалааҕа. Наһаа үчүгэй. Тугу эрэ үчүгэйи гынабыт диэммит. Аны биһигиннэн биһиги нөҥүө кимнээҕэр олохторун тупсарбыт буоллахтарына биһиги олох просто олох ис сүрэхпититтэн үөрэбит. Уонна бу дьон сэргэ хас биирдии биэриилэрбитин баччааҥҥа дылы биһини кытта билигин бу ютубу кыртык бытааран турар дии. Бүгүн эмиэ бу таһырдьа дьону көрсөбүнэ. Оо, Эдуард ала биэриилэрин таххыбат буоллулар дии. Оннуттан биэриилэрбитин таһартыы туруохпут дии. Эһиги баар буолаҥҥыт эрэ. Эһиги биһигини көрбөт буоллаххытына, эһиги биһигинэттэн бу тарҕаппат буоллаххытына, биһи хайдах хайдыахпытый эмиэ, үүнүөхпүтэ хайдыахпытый. Онон бу көрөөччүлэрим эһиэхэ мин бу бэйэм хамаандабыт үлэлиир дьоммут аатыттан эһиэхэ улахан муҥура оҕолор махтаммытын тиэрдиэтибит өрүү биһиги кытта буоларгытыгар уонна билигин бу YouTube ити продвигайдыырыгар интереснайга киирэригэр эмиэ ыарахаттардаах билин да бытааран турдаҕа дии ол иһин лайк баттыыргытын олох умнумаҥ ону таһынан комментарийдаргыт комментарий барытын ааҕабын ну эппиэттэбэппит улахан үктэн бартын көрөбүн хэп бартын көрөбүн аны бартыгар эппиэттиэхпин хэп була дьиҥэр хэп аны биһиэхэ бу комментарийдаргытын эмиэ ааҕабыт диибин ол комментарийдарга биһиэхэ эмиэ Сүрэхпитин наһаа аһылыталлар, инники үлэлиирбитигэр олох оннук уот угаллар, инники хамныырбытыгар. Онон мин ханыахпар бу биэриилэрбит өссө тахса туруохтара диэн бигэ диэн эрэллээхпин. Уонна өссө төгүл Жанна, эйиэхэттэн улахан махтал. Бу үлэҥ өссө тахсыылаах буоллуҥ, үлэҥ өссө ситиһиилээх буоллун, дьиэ кэргэниҥ, уон оҕоҥ эйигин эмиэ өрүү кынаттыы сырыттыннар олох хамныырга. Уонна бу уон оҕолоох герой кэлэн бэйэҥ сүбэҕиттэн, бэйэҥ олоххуттан үллэстэриҥ иһин мин саныахпыт бу дьон сэргэ эйиэхэ эмиэ улахан махтанар буолуохтаах диэн Эйиэхэ эмиэ мин наһаа махтанабын. Бу истээччилэр бары махтанар буолуохтаахтар. Мин эрэ буолбакка наһаа элбэх дьоҥҥо туһаныгалар, дьон туһугар үлэлиир дьоннор бөҕөтө кэлэллэр дьин тириэһинэй баайы. Ол иһин бу эһи үлэҕит хамнаскыт эмиэ бу олох сайдарыгар, бу дьон сайдарыгар улахан вклад оҥороҕут. Ол иһин эһи үлэҕит эмиэ таһаарыылаах буоллун, сайда турдун, элбэх киһиэхэ өссө туһалыы турдун диэммин баҕарабын. Махтал. Аныски бириигэ көрсүө халла.